Nɛ täämɛ nä. Lia̱a̱ di̱t li̱w kɛ Nuäärä mɔ kua jɛ present kɛ thok kɛ waynɛ. Lia̱a̱ di̱t li̱w kɛ Nuäärä mɔ nä kua jɛ present kɛ thok kɛ waynɛ. But mi ŋi̱ci thok Buny kä ti Ethiopia kiɛ ti somewhere, you can try your best. Bi ruac. But ruacdɛ bi kulɛ pa̱a̱r mi dual kɛ ba ji̱ yɛn. Bi ruac kɛ kui̱ malä. Kɛ kui̱ malä Gambɛl. Okay. Mi dual kɛ ba ji̱ yɛn kɛ ti ji̱ Ethiopia, I hope. Ti gaat ŋuan ti ji̱ kiɛn kɛ dee kɛ ruac ba dual kɛn kɛ ba kɛ yɛn. But ci pek rɔ mi ci ruac dɔŋ ti kɛ dee ci cu yɛn. No. Tëëkɛ riet jiɛk kuany dee yiɛn kɛ riet gɔr ca dee yiɛn kɛ. Yɛn gaat Nuäärä jiök yiɛn. Ki yɛn a Nuäär kɛɛliw. Gambɛlɛ mi wee kɛn ka̱n la̱t kumɛ. Ka̱n kä mat. La tec kumɛ tin te ji̱ Nuäärɛ. Kɛ la tec kumɛ tin te kä bar mat ɣöö kɛ tec kumɛ tin te ɛn gua̱th rɛy Gambɛl. Mi ka̱n la̱t kumɛ mi ka̱n kä mat mi ka̱n kä naŋ thi̱n. Kɛn mɔn tɔni mɔn kumɛ tin ji̱ bär. Kɛn mɔn kumɛ tin te ji̱ Nuäär la Kuoth a wan kumɛ ti kɔn. Mi ka̱n la̱t kumɛ mi ka̱n kä naŋ thi̱n wä jɛ mɔ thilɛ mal Gambɛl cɛ bä te mal bi na ruan nɛk nyɔk. Gambɛl min nyuɔn bär nak jɛ. Ɛ wä ti kɛn kui̱ kɛn ti Nuäär kui̱ kɛn. But mi wa mun wa jɛ mac mat. Yɛ mɛn a luɔc jɔk a mɛth bä. Täämɛ ruec kɛ wä mɔt dhulu. Tëë Nuäär te kui̱ yiër kä tëë bär te kä New Land kä Kuoth a banä ti kɔ. But mëë ci gibili yɛ mëë cɛ ben la dɛɛk na rot in. Ci ŋum bi tëëdɛ kui̱ yiër kɛnɛ kui̱ yiër. Inɛnɛ mi lo̱k kɛnɛ mat kɛ mi lo̱k kɛnɛ tëë kɛ mat kɛ wi̱c. Ɛ bi lat kumɛ bakä mat. Ɛ bakä mat ɛ bi lat kumɛ bi tha̱a̱ŋ ni ti kui̱ yiër kä Nuäärɛ. Kä bi kɛn bin ji̱ Nuäärɛ kɛ lat kumɛ. Bi bar ciɛ bi nhɔk tëë kɛ tok kɛ ko̱r ɛ te gat kɛ ji̱ Nuäärɛ. Kä lat kumɛ Nuäär ciɛ bi nhɔk tëë tok kɛ ko̱r ɛ te gat kɛ kui̱ yiër. Mi lo̱k kɛnɛ mat kɛ wi̱c ba mat kɛ lat Makal. Ɛ kɔ kua defeat ti wä ni ki cäŋ gua̱a̱r dan kɔ gua̱a̱r go̱o̱r kɛn ɔ. Ji̱n mi ji̱ ram mi ŋi̱c thok Buny. Ethiopia bi ran liŋ thok Buny. You can talk. Ala kɛn Mengistu rasa nyani mi kan kä woc la kan kä mat. Ba kä woc. Guɔ̱n ti kɔn ba kä naŋ guɔ̱n tin napin. Gambɛl bɛ tekɛ peace mi wa kɔ mat kɛn dial. Bɛ te bär bi ji̱ Nuäärɛ. Bɛ bar bɛ cieŋ ji̱ Nuäärɛ mi lɛt kumɛ. Ɛ bɛ wut Nuäär kä bɛ cieŋ ji̱ bär gar bɛ cu thɛl. Mi cual ko̱r kä Gambɛl. Kɛ ta̱a̱ yɛ ti wä mot jul kuäär kɛn ni mi ca wi̱c mi ca mat ni. Ti Nuäär ti kui̱ yiër kɛ bär ji̱ Nuäär. Mi dan cɛ gibili cɛ bɛ tuɔɔk mi ci bär kual mɛ kui̱ Nuäär jɛ. Jɛn ti kɛ lia̱a̱ di̱i̱t. But ji̱ ram mi ŋi̱i̱c thok Buny. Thok Buny ni cu lɛ lam la cɔl ni jɛ kuän kä ruat. Thok Buny ni cu lɛ lam la cɔl ni jɛ kuän kä ruat. Lany kɛ ji̱ ram mi ti lɔcdɛ kɛ ko̱r kɛ ram cuŋ kɛ do̱rɛ kä kui̱ thok. Mi guiy yɛn ɛ Nuäärɛ tɛmɛnɛ ku kɛn dia̱a̱dan li̱w kɛ Nuäärɛ ku kɛn present kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. The same thing. America dan di yɛ ruac kɛ jɛ ɛn ram ti ɛn ram ɛn gua̱th kɛ lɛ bra ruac kɛ jɛ. Ni pan kä jɛ ɛn ɔ dɔŋ ciɛ kɛ ti kɛ ni dee ruac kɛn bär kɛn gaat bär ciɛn ŋa nɛn lɛ kɛn ruac. Kä yuɔth ti kɛn kɛ luaŋ. Kɛn yuɔth ti kɛn kɛ luaŋ kɛ ɣöö bikɛ ruac. But yɛn ɛŋu lät yɛn ɔ? Gaat bär ti kɛn ruac kɛ thok Buny. Ruacɛ latdɛ jɛ ɛn ɣöö yɛn a Gambɛl kɛ ɣöö tɛmɛ ti yɛn ka̱a̱t ti gua̱a̱r ni rɔm yɛ kɛn ji̱ Gambɛl rɔm kɛn jɛ. Ti lat kumɛ ti kɛn a Gambɛl rɔm yɛ. Ko̱r bärɛ mɛn bɛ rɔ kɛ bi cuɔ̱ŋ kɔr mini kɔr päni kɔr runi ba loc thi̱n miɔk. But kɛn bär lat kumɛ diɛn mi lo̱k kɛn ɛ mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɔ. Ɛ kɔ gua̱a̱ go̱o̱r kɛn mi guic kɛn ɛ bi ko̱r thi̱n. Kä ba pit raat ba jiök ti ko̱r ti Gambɛl a thilɛ mat. Kɛ lo̱k bär rɔ ti ko̱r mat kɛ mun. Dɔ̱ŋ cia liŋ kä biamɛ cɛ wä ti Gambɛl a yɛ Nuɛr bi cɛ thɔr lɛl. Gambɛl a yɛ nyɔk bi cɛ lɛl. Dɔ̱ŋ cia liŋ kä wut dan chief staff dan. Jɛn ti ko̱r a ti gɛt det. Mi kɛ fɛl lɔ. Cɛ wä man nɔ sɔ mɛ jɛ ruac ti gɛt det. Aŋa näk ran kɛ niɛm. Kɛ jɛn mi ci ran ci näk ti gɛt det. Mi gɛt det lɔ. Mɛ jɛm rɛ man nɔ sɔ ti gɛt det. Anaŋ ti zan tɛn Nuɛrɛ ti bi jɔc ba mar nyawr. Yɛ nyal rɔ ko awul tɛ bä dhal ko. Yɛn sɔn tɛn ba mar nyam cɛl na ran. Gambela salam ni asfali gal. Yɛ mi gi sarat ɛn nyɔc. Anyuak wet Nuland in thil Mengis bes na mun adɛ. Jɛ bes Mengis adɛ. Yɛ Anyuak adɛ za bar ma dɔ yalu yɛ bes Mengis. Sarasa nyuak cɛ yɛ Nuer kaza as gabu. La yɛ Anyuak demu. Wet Nuland kaza in thil yi metat. Kaza demu in thil salam yi metat. Anyuak bar ma in thil Anyuak le bichot, Nuer le bichot kaza bola. Yɛ nyaw salam yɛ. Salam yɛ. Agar achen and lai Gambela wula achen citizen na cho. Wula achen Anyuak na Nuer ba jaŋ komo ya misder mal sno. Nuer le bicha, Anyuak le bicha, kazan bola salam yɛ. Wula achen meret ya Mengis, meret nas gewal. Gara ga yɛn i̱ kɔn ŋi̱ tuk buny lat a jɛ mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɛ. Ɛn ɣöö muɔ̱n kɔn dende kä Gambel. Ɛ la̱t kumɛ kä ɣöö thi̱n bi wi̱c bi tekɛ mal. Kɛn bär ci kɛn diaal go̱r ko̱rɔ. Kɛ tha̱a̱ŋ diaal tin ɣɔm kɛ tin ba bär bakɛ defeat kä Gambel kɛ ji̱ bikɛ riaw rot. You understand? Ji̱n mi ŋi̱ thok buny. Ciaŋ cuc kɛ Nuäärä mi ku present latdɛ. Ruacni kɛ mal ca i̱ bi yɛn latdɛ kɛ mal. Bi ni ti ruac kɛ ko̱r bikɛ ruac kɛ ko̱r kɛ kui̱ Nuäärä. But cɛ lo̱n ɣöö ti kɛ ci mat kɛ bär mi ruac ti kɛ wec a ti mal. Ci nɛ bi liŋ jiɛk kɔn Nuäärä tin gɔ̱r ko̱r. Kɛ kɔn tin ci liak tin ci ŋuɔk kɛ liak mi ruac kɛ kui̱ Nuäärä kɛ thok buny yɛn ɣöö kɛ salama mi thuk. Kä pi̱i̱r ral guɔ̱m mi bia ruac kɛ thok buny. Ci nɛ bi liŋ jiɛk. Cäŋ wun a riɛm kä dhorun la tëëkɛ ji̱ nɛy ti rëëc na kɛ rɛ kɛ dämandun. You understand? Nan te Nuäärä ci di jɔ ci Ethiopia lu. Wee wi̱c ci ya lu ba mar nya wurun na. I̱ nyan ru betam. Ai komun. Mengis ra cɔn jɔ sin tene za. Ya, that's gabo. Ye bes Mengis mamu. Nuäärä le bi ca Anyuak le bi ca salam yɛ dɛ. Gambela yɛ wulu sɔn yɛ misder. Yɛ Nuäärä bi ca rɛ lɛn yɛ Anyuak bi ca rɛ lɛn. Yɛ nyɔn ɛ gɛr kɔ wi̱i̱ wi̱i̱ thiɛth. Kɛn bä ruac kɛ ti kɔ na rɔ bi ji̱th. Rɔ bi ji̱th kɔn mi cikɛ ben kä Gambel. Yɛ Anyuak man nim beth a lɛ dim bi ram tu yɛ nya rɔ bi ji̱th a lɛn. Kɛn yur ca contribute yɛn bär. No one will go to your house, then we contribute the money. No one. Refugees kɔ mi cikɛ ben kä South Sudan, cikɛn go̱o̱r kɛ lat kumɛ. Mengis ra cä nyɔ ji̱ ɛ nyia, refugees, Mengis ra cä nyɔ ai fɛl lik gum, ai fɛl lik. Kä system wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ram te röl kɛ wa̱i̱ni bɔ lɔcdɛ mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɛ. Mi ce̱tkɛ 5 years la jɛ riet kɛ la citizenship. Mi ce̱tkɛ 5 years ba ji̱ riet la citizenship ba apply la citizen. Mi ci ben rɛy wec ɛmɔni la ji̱n refugees ba apply la citizenship. 2013. How many years right now? Ci kɛn citizenship, ci kɛn citizenship, ci kɛn jɛ mun rɛy Gambɛl. Kä bär lat a jɛ ɣöö ti kɔ yɛn a refugees kɔ mi cikɛ ben, ci kɛn go̱r lat kum. Nyuri kɛn kua kä support international community. Mani ma ta yikum yɛn an te besu namin mani ma gabong. Ga yɛn mɛ kua jɛ president guɔ yɛn gaat Nuäärä tin kɔ ni to buny wi mɔn kelo. Ni mɛ lat a jɛ lat a jɛ buny. Refugees kɛn ti ben South Sudan ni mɛ cua dɔl. Somali ni ti kɛn Somaliland. Somali Mogadishu ti kɛn Somali Ethiopian. You understand? Gambela ti kɛn Gambela South Sudan. Gambela ni Gambela ɛ Gambela. South Sudan ni golkä. Ethiopia wi̱i̱ di ŋuan ti käraar. Di yɛn ti kɛ wi̱i̱ raar kä bia ti wi̱i̱ ti Ethiopia. You understand me? Yɛn gaat Nuäärä tin ŋäc thok Nuäärä go̱o̱r ɣöö ni mɛ bia jɛ president. Bia jɛ dhil lat. Ɛn cuɔ̱c dan cuc kɛ na ɛŋu bi thuk ɔ ko̱r bi na ko̱r. Mi mal bi na mal kä kɛn bär mi wa mun wa jɔ mat mat kä Gambɛl wa jɔ mat. Wa mun wa jɔ mat kä Gambɛl a gua̱a̱dan. Kɔ run da̱ŋ wäl run dhiec kɔ run da̱ŋ wäl. Garga. Wä bi lɔm wä lat bär di lat kɛ lat. Mi kɔn ti kɛ 10 years kɛ bär la mat kɛ mun nɛnɛ. 10 years, 10 years to go. Full 10 years. Ala ca mun ca mat kɛ Gambɛl ci na nyiny. Bɛ cu gua cɛŋ lɛ bɛ cu gua. Bikɛ cu ruac. Thilɛ mi kɛn ɔnɛ tuɔɔk. Kɛn ciaŋdan cu ŋa̱c kɔ Nuäär mi ci rɔ thieekä ci rɔ thieekä bi ciaŋdiɛn bi dhil ŋɔk. Bi wi̱i̱ ruac kɛ thokdan. Kɛn cua nɛy kɔn. Bi wi̱i̱ yɔ mi tëë ram te raar tëë ni ri cieŋ jɛn bia guar. Ba ram te rɛy Gambɛl thil ram bä lɔ tok. Ram te rɛy Gambɛl mi bar after 15 years. A ca mun a ca mat kä Gambɛl a gua̱a̱dan. Mun ca mat kä Gambɛl te la̱t kumɛ bär te kɛ rɛy Nuɛri. La̱t kumɛ Nuɛri te kɛn ci bär. Kɛ ɣöö Nuɛri la yieth ɛ mun ɛnɛ. Inɛ kɛn diaal bi Gambɛl bɛ ko̱r run tiath kɛn bɛ ci wä gua after 15 years. Bi na cua kɛn. Bɛ ci na cua kɛn. But ɛn ɣöö te la̱t kumɛ bär te kɛn kui̱ yiër te la̱t kumɛ Nuɛri te kɛn kui̱ mɛ thilɛ mal. Kɔr run kä after 1 years, 6 months, ba ran näk, ba ran näk, ba ran näk, ba ran näk, ba ran näk. But nowadays la̱t kumɛ Nuɛr bär mi kɛn kɛn ben jiɛn New Land gua̱a̱r bikɛ ben bi la̱t kumɛ Nuɛr bikɛ wä kä Gambɛl ba lɛ la pek ram yieth kɛ mun garɛ na wä gua̱a̱r go̱rkɛ. Kä yɛn bä tëëk mɛ bä la̱r yɛ. Kuäni kua̱r palɛ jɛ kɔn Nuɛri. Kuäni kua̱r palɛ jɛ bi na riɛl da̱k jɔk kua̱r palɛ jɛ. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kuääri yɔ mi go̱r kɔn a lo̱k kɔn a gatdan bi kɔn a cɔl. Ba cɔl ba jiö ji̱n a cuŋ kɛ do̱ra. Ji̱n a ti nɛ kiri kiri kiri. Mi lo̱k kɛ jɛ election ba lip. Ba lip yɛ mi ca lip mi wä jɛ ba wuc ram dan ca lɛ mɔ. Ba ran ba ran kueth cɛ gɔaa. Nɛ mɔnɛ muɔcɛ kɛ X. Kuäär a thilɛ kuäär mi kueth a thilɛ kuäär kua challenge. No, no. One, two, three, no, no, no. Jiɛk wala gua, no. Thilɛ kuäär mi kueth. Thilɛ lat kum mi kueth. But ram wä Nuɛɛr wä lom. Ram wä jiɛn kɛ piny. Lat a yɛ kɛ jɛ. Ram wä Nuɛɛr wä gɔny kä Nuɛɛr, gat Nuɛɛr kä mi wä jiɛn wä Nuɛɛr wä gɔny. Jiɛ ram mi na diɛl kɛ jɛ. Bɛ ram mi ti wi̱i̱dan. A cäŋ lɛ la kuäär kɛ bɛlɛ kä cua jɛ kuäär. Cäŋ lɛ la kuäär kɛ bɛlɛ kä cua jɛ kuäär. Cäŋ lɛ la kuäär area kä cua jɛ kuäär. But ram wä Nuɛɛr wä lom wä kä wä gɔny gat Nuɛɛr kä mi guɛl kɛ Nuɛɛr. Na diɛl kɛ jɛ. Gambɛl mal a thiak lɔŋ gar. 15 years ni na cieŋ kɛ bɛr kɛ kɛl. 15 years. Bɛr dee kɛ moc ciö dɔŋ. Di yɛn remember. Cɛ ta̱a̱ mɛ ti wä mɔt jul wi̱i̱ kuam. Ca guaar bɛr ŋuan ca wä kuɛn. A ta̱a̱ mɛ ni guaar kuɛn guaar bɛr cɛ rɔ kap cuɔ. Ko ci bi lɛn gabilia, ci bi lɛn gabilia, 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 gabilia. Ɛnan dee Gambɛl a li joc Nuɛɛr ci na nyuak. Salam ti kɛ lɛk. Mɛŋgis ras nyuc. Ay nyuak wɛdɛ New Land in tak. Bes mɛŋgis yadde. Kuta bi mnamun ikewa. Kazan bola salam. Nino raben. Bola antin ay nyuak le bicha, Nuɛɛr le bicha. Kazan bola salam yadde. Zara ti gadal, nege ti kafal, ti gadal, ti kafal. Anda za kone salam yadde. Wula cin, Gambela yewlu sauna, ay nyuak na Nuɛɛr. Yɛ Nuɛɛr bi ca rɛl dɛn. Yɛ Anyuak bi ca rɛl dɛn. Yɛ nyɔk ni gɛr kɔ a kum. A wä thɔŋ. Which is no. Yɛ wula ci na gɛr. Yɛn ɛn ram mi ŋi̱c thok buny gar a ga kuacä percent mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɛ. Bɛ bɛr bɛ duŋdiɛn ɛ mat jɔc. Mi jiɛn ɛ kɛn Gambɛl ba do̱r kɛl ba remove. Banɛ cu cieŋ rat wi̱dan gua̱kiɛn. Gar ci kɔn mi cuc kärɛw. Ci kɔn mi cuc jɔk mi. Jɔɔdan jɔk mi kä bi kɔn cuc wi̱i̱dan kui̱c ɛmɛ kɛ la wäkɛ. Ka tëëkɛ dör tëëkɛ cieŋ gua̱r ikɛn kɔn ji̱th kɛ cieŋ gua̱r lɛn tɛ̈th thin but cɛn ciötdiɛn bi lar. Ci kɛn kɔn ni göl kɛ dɛr ni tɛ̈th cieŋ gua̱r a yieth kɛn but cɛn kɛ wä lar kɔ ci yɛ topic. Ci kɛn kɔn ni göl kɛ dɛr. Cieŋ la cieŋ gua̱r la bikɛ na göl dɛr. But ci kɛn kulɛ wä ni wuthok. Ni wuthok. Kurɛ mɔn ti ji̱ dɛ kɛ kuan, but cɛn bi liŋ, but bi ŋa̱c ram mi ŋa̱c ɛ guɔ. Yeah. Bi duŋ Gambɛl mal jɔc. Duŋ Gambɛl mal jɔc. Ala ko̱r mi wun a ko̱r ca lat kini wun a ko̱r. Ɛ cäŋ dee lat bä nɔnɔ dee lat, dee lat. Bi duŋ bär dee cu mal jɔc. But gan ram mi ŋi̱c thuk buny gar ka thuk buny cu lɛ lam la cɔl ni jɛ kuɔn kɛ ji̱n gan wɛr kɛ. Gan Nuɛɛr kä mi ŋäc thok buny, thok buny cu lɛ lam la cɔl la cɔl in jɛ kuan. Ci dan di̱i̱t mɛ tɛ lat jɛ kɛ thok kɛ wa̱i̱ lat jɛ kɛ ɛn thok mi ŋäc kɛ lat jɛ kɛ jɛ cɛ ŋa rap lat jɛ jɛ. Kar ka cua lurut ilɛ la dɔny ɛn fa̱a̱t ɛn. Ni tin kucɛ support.